bobedi bo nkgetheng maemong a bosepikara ba hweditse dintlha tse 14 mongwe le mongwe. Mokgatlo wa ANC o na le ditulo tse 14 ka masepaleng wo, mola DA, EFF le Freedom Front Plus ba ena le palomoka ya ditulo tse 14 le bona. Morago ga gore dipoelo di lekane, mosepediši wa dipoledišano o re kgato ya go latela ke go kgetha mosepikara ka go hwedinya go ba go lahlela peni godimo. O re o na le boitshepo bja gore kopano ya gagwe le molekgotlaphethiši wa pušotirišano ka labone e tla boa le dipoelo tse di kaone. The ballot in question is a valid ballot, so we had to then proceed to the final step. Unfortunately, we could not. I'll be in touch with the office of the MEC of local government in the province just to brief them on what transpired in council today. EFF e re e swabileng go feta molomo morago ga gore ANC e sharekanye tshepedišo. Go le bjalo, ANC e re go bile le letlakalekgetho leo le se go lahlaka gomme le ka ba dira go batho ba sefoka maemong a bosepikara. La ke taba ya gore ba ke nyaka bona e ba speakera go ba mayor jalo botlaela ba bona a ba sa tshepa bile ba sa tshepa le modimo ka gore khoenela go ka isha godimo ge e boya ge ba khethile Taylor ke re ka no re bona jalo a ba sa tshepa le modimo so ba hopeless like that. ANC e boletse e sa boele morago gore letlakalekgetho leo le be le se lahla ka legate e bile ba ipiletša go mosepediši wa dipoledišano gore a ipeele ka thoko. African National Congress a senke ya tlhakatlhakantšha kopano ya mamotla o bane le dikgetho ya ba gore ANC e kra tše 14 and then DA, EFF le VF plus ba hwetša fela tše 13 ka ba baka gore o bane le a spoiled ballot paper ke gore o mong o rile a re ke re ke a thika mola gore ke a kgetha batho ba babedi ka nako e tee. Masepala wa Modimo le Mogopong o be wa itule pele ke mokgatlo wa Democratic Alliance ka pušo ya mohlakanelwa le mokgatlo wa EFF ga mmogo le Freedom Front Plus. Ga bjalo ga se go hlaka ga botse gore na ke mokgatlo ofe wo o ile go eta pele masepala boo. Na ke koketšo motao wa ditaba tša SABC Modimo lle.